Ҫирӗп сывлӑхлӑ, илӗртӳллӗ кӗлеткеллӗ, тӗреклӗ ҫан-ҫурӑмлӑ пулас тесен фитнес-аэробикӑпа туслӑ пулмалла. Ҫулсеренех спортӑн ҫак енне кӑмӑллакансен йышӗ те, ирттерекен ӑмӑртусен шучӗ те ӳссе пырать. Шупашкарта та ҫак кунсенче Раҫҫей шайӗнчи черетлӗ ӑмӑрту иртрӗ. Чӗресенчи хумхану туйӑмӗ, пит ҫинче йӑл кулӑ. Ташӑра пӗр-пӗрне ӑнланса, юрӑ ҫеммине итлесе спорт хусканӑвӗсене тума пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Кӑна ӑмӑртӑва хутшӑнакансем пытармаҫҫӗ. Ҫитӗнӳ патне талпӑнма нумай тар тӑкмалла, кунсеренех тренировкӑсене ҫӳремелле. Ҫакӑ ӑсталӑхӑн вӑрттӑнлӑхӗ те. Фитнес-аэробика енӗпе иртекен спорт тупӑшӑвӗ пирӗн хулара 11-мӗш хут иртрӗ. Ытти ҫулхипе танлаштарсан, кӑҫал хутшӑнакансен йышӗнче ача сачӗсене ҫӳрекен шӑпӑрлансене те, вӑтам ҫулхи шкул ачисене те, ҫамрӑксене те курма пулчӗ. Вӗсем степ-аэробика, аэробика, хип-хоп уйрӑмӗсенче тупӑшрӗҫ, пӗччен тата ушкӑнпа ташлакансем те пулчӗҫ. Спортсменсен вӑй-халне, хӑйне евӗрлӗ илемлӗ те харсӑр хусканӑвӗсене пилӗк тӳре хакларӗ. Вӗсем сцена ҫинче тытма пӗлнине те, техника шайне мӗнлерех кӑтартнине те шута илчӗҫ. Хутшӑнакансен шучӗ 1300-е яхӑн пулсан та Чӑваш Ен спортсменӗсем хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартма пултарчӗҫ. Вӗсем 13 ылтӑн, 9 кӗмӗл, 7 бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Фитнес-аэробика ӑмӑртӑвӗ чи хастаррисене палӑртнипе пӗрлех спортсменсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗ, малалла ҫитӗнӳсем тума хавхалану парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Павел.